Buona la pappa? Dentro c'è l'altra piccina Sta facendo la ninna, sono quattro e cercano casa Qui sotto ci abbiamo Loren, l'abbiamo appena portata L'abbiamo presa all'ambulatorio Totò e Peppino che si danno i bacini Totò Loren è ancora un po' in confusione Giulietta Giulietta Arturo Benno Marley Marley Oddio è schizzato via Black Cerlina Marley Meraviglia Black Sei un caghella Chi c'è qui? Ci abbiamo Ariel In cima Ariel Meraviglia Pieno di sopra chi c'è? Vedo un sedere Mi sembra Sally Sì Sì è Sally Poi qui chi c'è abbiamo? Titi Carlottina Scappa ancora un po' di paura Penny Che fai là? Penny Esci fuori Qui c'è la mitica Jane Acrobata Jane Che fai là? Scendi Storta Qui c'è Sibylle Ciao Sibylle Meraviglia Che fai nonna? Lì c'è Venere Giuliettina Penny Qui abbiamo Bingo Che c'è? Bingo Non la troviamo questa mamma per te Bingo Qui c'è Abbiamo Punk E Muffin Punk Andate che bello Muffin Muffin Tesoro Qui c'è abbiamo Elio Sirio Gretellina Dove siete voi? Ah qui c'è abbiamo Kure e Gaga Ciao Qui c'è Mirko Fianco qui c'è Sofia E ormai Ha tradito a Benno Sofia Proprio Pure nel cassetto Insieme Povero Benno Lasciato e tradito Dalla sua doccia Sofia Anzeli Sa dove sono nascosti Gli altri Ah e Stelle Sicuramente Dietro tutti i cassetti Ne mancano un bel po' Qua c'è Joy Che fa la Ninna E gli altri Non so dove sono nascosti Dietro mobili E sotto il divano Comunque Ciao ciao Vi salutiamo i piccini Che sono una meraviglia Ma quella sempre che dorme Aspetta e la sveglio Qui c'è abbiamo I bambini dell'asilo Nanà Che fai qua Che stai facendo Nanetta Questa è marmorizzata Che bella Ma io non disurberla E poi piangono Nanì Nanì nani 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 Questi gulletti A paperella Questi gulletti A paperella chiudo se non vai, viene troppo lungo